mis amigos, bienvenidos una vez más a mi canal Mo Fishing. El día de hoy nos encontramos aquí en Bolivar Road, aquí en Galveston, Texas. Vamos a estar pescando con camarón vivo. Traemos una vara de 10 pies con carrete 6000 pen, línea de 50 libras. El día de hoy vamos a tratar de agarrar bull red o black drums. La marea está muy fuerte, los vientos están muy fuertes, como a 18 millas por hora, pero vamos a ver si se pone buena la pesca. La temperatura está un poco baja. Deséanos suerte en esta aventura. Si no te has suscrito al canal de Mo Fishing, te invito a que te suscribas, dale un like o comentario. Vamos a ver si estos climas nos ayudan, señores. Ya tenía mucho rato de no venir a hacer un contenido para el canal, pero aquí andamos, aquí estamos ya de regreso. Nos vemos en las capturas muy pronto, primero Dios. There you go. We got him. We got one. We got one, guys. He came off. Dang. Got one. Ahora sí. Ahora sí. Sí se pegó. Señores, me hace que te va a hacer un rojo. Ojalá que no se nos vaya a ir. Segundo del día ya. Vamos a ver si lo podemos echar para arriba. Oh, no, se acabó. Ok, ya se destrabó. Viene por arriba. Una mantarraya. Stingray. Well, algo nada. No era lo que andábamos buscando, pero salió una Stingray. Bueno, mis amigos, hasta aquí vamos a dejar el video. Desafortunadamente pues no logramos capturar nada de los targets que traíamos,
Los vientos siguen muy fuertes, la temperatura todavía está muy baja y vamos a continuarle otro día. Vamos a ver si otro día corremos con más suerte. Si te quedaste hasta el final del video, dale un like, un comentario y nos vemos en el próximo video, señores.